ne'ebé ke ita atu hala'o iha direitu labarik nian mak hanesan direitu ba sobrevivénsia, direitu ba dezenvolvimentu, direitu ba protesaun, no direitu ba partisipasaun. Oke, karik mãe balun hatene ona saida mak direitu ba sobrevivénsia. Karik mãe balun hatene ona, livru ne'ebé fahe ona karik bá uma lee, karik koñesimentu kona-ba saida mak direitu ba sobrevivente. Oke, direitu ba moris. Basa liman dala haat ba ita hotu. Oke, basa liman dala haat. Ida, rua, tolu. Dala haat. Oke. Obrigada. Di'ak, direitu ba sobrevivénsia mak direitu moris. Artinya oinsá, dala barak ita haree agora situasaun iha ita-nia territóriu Timor-Leste, dala barak ema ne'ebé ke hetan tiha ona maibé hakarak atu soe. Entaun nia la fó direitu ba nia oan katak nia oan nia atu moris, hodi hetan protesaun no kuida iha nia vida moris. Ba iha nasionalidade. Oan mós tenke ser iha nasionalidade. Tenke ser iha sertidaun RDTL, tenke ser